Kagoj potro sing khe phai khe. Phai sa khe khe. Document abo. Posulo. Tini chwng YTF ni wngwi oro phaimani khai o jaga khai Deuri Reserve BC ni under Longtrai Valley, block khai Monu block ni under kwlaio. Para bumung khai Odhikari Para. Thanai 15 tarikh o phung digi boroni hor bachakha saimaya, o Okhwiram hinjaknai bini nok oro tongmani obo belai no naikha hwnkhe chwng khaima chwngsa khe nugo, o boroni hor bachakha saimaya khwnamani mote hwnkhe solar rokni bachakha hinwi uansuk laio. Bebak nukhungni manwi khwnwi joto kham thangbaikha. Hwnkhe abono nugwi chwng je mansak YTF ni bwkhaktwi wngwi oro je mansak je chuksak chwng jono kisa khai bono je nangmani rimaya phano kisisa phano chwng yapharna hwn tini chwng oro phailaio. Oro phaijak chini district ni YTF ni adong tai Koromchora ni YTF, Koromchora ADC constituency ni YTF ni president Mintu Tripura tai chini YTF ni district ni adong no chini takhuk Binondo tai oro Gausoma ni chini chairman tai chini YTF ni joto tangnai, tangsong pal rok chini oro phailaijak.